Nuaing begiotama atorangan na masih tarima tu Jesus kaluai. Ibana si kaluan ng roh kopiyon manaluan dosa lorot kamtean asa malua. Mamorama na Hosea. Dungi tolo pandona sida nagabe Hosea alani hatani Jesus. Kabadidok sida ma guru-gurui. Dan pe alani patok ni mbana Hosea ami. Ainunga mubegi jaga mutanda hami sendiri. Ibana dosi tutu si pelua portigo. Nung ina si Petrus lo takka prosten di manganusi. Ikon olowan lo iba diwata asa di jolma. Ipahe diwata ni akka amanta do Jesus. Na pinusa muna uju digat Tuhamu ibana tu hau. Tu siamun nado ipabakit dewata ibana bagi patoki jala si palua laho mangalehon tuha Israel hamubaon ni roha dohot hasesean ni dosa Mandok mauliate mahamu diamai nau pabuhan hamu manjalo tohak na dibagasan hati orani citeyanani akan abadiai Ailunga dirorohita sian gungguman hamulomani Yala di pausat kita dibagasan harajawani anak Hamulongan di rohana Di bagasan imana doa dong dihita halwani Ima hasesaan ni akka dosata Imana dosumani debata nasotaridai Naparjolo tubu siang nasa na tinompana Dohot andorang soha hojab di tanoon Ay marhite siang ibana do ditopa sa luhutna na di banua gijang dohon na di banua tongaon na tarida dohon na sotaridai akka habangsa akka harajaon akka gonggongan akka panhuasaon sa luhutnai ditopa marhite-hite ibana jala marhabatean tu ibana Jala bijolo di saluhutna do ibana jala saluhutna dohot di bagasa ibana ibana do ulu di pamatani ima hawiyai ibana do pamulan na parjolo tu siang akan namate asa ibana parjolo di nasalutna ay ditonohon debata do nai maringanan di bagasa ibana sando hagubuknani Nang siang Yesus Kristus sitidangi haposani na parjolo tubuh siang akan namate si gokong akara dari taruhan ibana lo maktolongi hita jalan asih bahandu hita siang akado sata marahite hite mudarna mariai dijadihon do hita gabe harajon hamalibon di debata amanai di ibana ma hasangapon dohot hagokuan rodi sareleng-lelengna idama na Roma ibana di bagasan obun idaunir masa mati lo ibana nang akanau manulang ibana gabe mangakui dengan satu bangsa di tanah bida ibana ima tutu amin.